Eski le MSM pou ki zot vinn de la, pou ki ena enn kalandriye bien defini kouma enn timetable pou lekol, pou parlman osi? Kouma pou lekol, pou parlman osi. Oh, pou lekol. Ou kone, ena enn konvansion ki la depi dezane, dezane. Setadir, bann peryod kot parlman sieze. E sa konvansion la inn finn swiv dan lepase par plizier gouvernman, mo bizin dir a plis ou mwin, hein, parfwa nou kapav gagn kitfwa enn ou de semenn de plis, oubien enn semenn an mwins, me finn touzour respekte enn kalandriye, parski nou finn ena sa konvansion la. Right? Donk, ki kalandriye la, nou definir li de tel dat a de tel dat. Li pou touzour posib pou ki seki sa gouvernman la, kouma inn fer, li fer parey. Li deside pou pa fer parlman sieze, met lakle dan laport, e li pou sou kontrol touzour di gouvernman. Amwin, seki ou pe propoze, si ena, kouma dir, regleman, lalwa, ki dir parlman bizin sieze de tel dat a tel dat, obligatwarman. Bon, me sa, se enn lot deba. Hein? Enn ti kestion. Wi. O fon, ou pe koz Kan Karol, zisteman, Kan Karol, ena Sir Anerood Jugnauth ki finn koz de zafer. Li finn koz enn ki prosennman pou ena enn regroupman bann parti or Lasanble Nasional, et cetera. Eski zot deza an kontak avek sa bann parti la, e ki sa bann parti la? Wi, nou deza an kontak avek sertin dimoun ki partaz dan le grann lign nou vizion, nou bann apreansion, e sirtou ki pa dakor avek lamanier ki sa pei la pe dirize. E an tan e lie, biensir, be, nou a rann piblik seki bizin rann piblik. Satisfe avek explikasion ki ladireksion Air Mauritius inn done pou lasarz so bann avion? Sertennman pa. Li bon pou poz mwa sa kestion la. Parski zot pe pran Morisien pou inbesil. Eskiz mwa, mo dir Air Mauritius, aret pran dimoun pou inbesil. E mo pe koz antan ki enn ansien minis finans, pa enn fwa. Mo finn ansien minis finans dan gouvernman 2003, 2005, e la dernie fwa. Mo poz zot lakestion, eski bann finansman de sa montan la, ki institision finansier internasional ou lokal pou finanse si li pa gagn enn garanti di gouvernman? Pe pran dimoun pou inbesil? Obligatwarman pou ena enn garanti di gouvernman. Selman, kot zot pe rod fer dimoun konfonn? Larzan, mo pa pe dir ki larzan pou sorti dan fon piblik. Parski gouvernman aksioner de sa antite la. Mo pa pe dir ki larzan pou sort depi fon piblik. Me garanti la, zot pou exize. Mo pa dir zot pou dimande, zot pou exize. Parski si zame Air Mauritius default, zot kone ki zot asire ki gouvernman pou oblize peye. E hedging? Hedging ki ti arive? Be kisannla ki'nn garanti? Alor, pa vinn fer sinema. E zot krwar zot pran dimoun pou kouyon. Ou finn koz osi lakomision danket lor lekours. Ou satisfe avek term and reference ki gouvernman prezante yer dan cabinet meeting? Non, mo pa anvi fer. Me mo pe dir, term of reference, sa, li pa pou sanz nanye, sa. Li pou enn eyewash. Nanye pa pou ena. Sa bann dimoun ki vremem inplike, ou za trouve ou ki manier ena zoke, li gagn lokazion fini kit pei ale. Apre, pa pou retourne osi, pa pou vinn donn temwagnaz isi. Ena dimoun inn bet konbien? 800 000 roupi pou gagn konbien? 27 milion roupi. E GRA trouv sa normal, korek. Me ou panse pou ena kiksoz pou al trouve ki GRA pa'nn fer so travay kouma bizin, lanket pa'nn fer kouma bizin, dimoun ki'nn fer vetting la, de version ou tande. Enn la dir, be 800 milion, 800 000 roupi, li normal, li korek, li pena nanye kont. Apre, lerla, kan bann la donn explikasion, dir, non, plizier dimoun inn pool together, inn met zot kas pou al bet sa. E ou? Nanye pa pou arive. Aster la, mo pe fini dir. Ou'nn trouve depi kan ena bann travayis ki inplike, right? Nanye pa arive. E ou ti prefere eleksion zeneral vinn avan prezantasion bidze ou apre? E osi, dan enn evantialite, si ou ena pou swazir demin ant le Parti Travayis, le MMM, avek kisannla ou ti panse, kouma dir, ou plis ena afinite, plis posib fer enn alians? Si sa de swa la vinn devan ou. Be, premierman, mo ti a'nn swete ki eleksion zeneral ti pou'nn fini fer. Pa kan pou fer. Nou, nou ti dir, kan nou'nn kit gouvernman, lepep ti vot Lalians de Lavenir pou al diriz sa pei la. MSM, nou'nn sorti, nepli ti ena Lalians de Lavenir la. Ti'nn res zis enn lalians Parti Travayis, PMSD. Me ankor plis mintnan, kan PMSD inn kite, res zis Parti Travayis o gouvernman. Donk, eleksion ti bizin fini fer depi avan. Me mwa, mo dir, eleksion bizin, mo swete ki eleksion vinn le pli vit posib. Deza, nou'nn perdi boukou letan. Retourn pouvwar lepep. Les lepep deside. Dezieman, ou pe dir mwa swazir ant le de avek ki mo ena pli gran afinite. Nou, MSM, zordi, mo fier pou dir, nou afinite se avek lepep. Nou'nn dir, nou la, sel parti ki lor terin, sel parti ki get lepep lizie dan lizie, sel parti ki pe soulev sinserman, onetman, prev a lapwi, bann size ki pe fer laktialite, bann skandal, sel parti ki ofe pe defann sa lepep la. E sel parti ki pe koz e ki pe atir latansion sa gouvernman la lor bann priorite de sa popilasion la. Nou pe koz povrete, nou pe koz problem lekonomi, nou pe koz problem sosial, nou pe koz problem lasante. Bann kamarad zournalis kone depi konbien tan avan gagn sa bann lezot skandal la. Depi kan mo pe dir problem degradasion o nivo de lasante, problem o nivo de ledikasion tersier. Tou sa bann problem la, law and order, ladrog, tou sa la nou pe souleve. Pandan ki nou, nou pe koz tou sa la, Bérenger ek Ramgoolam pe koz reform elektoral, Deziem Repiblik, lalians MMM Travay. Donk, lepep trouve, se sa nou afinite, nou, avek lepep. Ou swete eleksion la vinn avan lektir bidze? Mo swete si li kapav vinn dan enn mwa la, pa avan, la, parski dele minimem ki nou kapav ena, se enn mwa. Si ti kapav deside la avan li al some, mo pa kone. Sa osi, some inn ranvwaye. Bon. Ti kapav donn nou kouma Ramadan termine, disoud Lasanble, nou al dan eleksion.